Omo juuti. Pulaar. Omo juuti. Français, il est grand. Omo juuti. Répète. Repeat. Omo weli hakkile. Pulaar. Omo weli hakkile. Français, il est intelligent. English, he is intelligent. Omo weli hakkile. Répète. Repeat. A ala e gonga. En pulaar, a ala e gonga. En français, tu n'as pas raison. En anglais, you are not right. Écoute bien la prononciation. A ala e gonga. A ala. Anani ko hali kone. Anani ko hali kone. As-tu entendu ce qu'il a dit? Did you hear what he said? Anani ko hali kone. Répète. Repeat. Ala minanani. Pulaar. Ala minanani. Non, je n'ai pas entendu. Répète. Repeat. Joni joni ngainoumi. En pulaar. Joni joni ngainoumi. En français, je viens juste de finir. In English, I just finished. Écoute bien la prononciation. Joni joni ngainoumi.